Lihat guys, di sini ada sekali mainan berlumpur. Widih, berwarna pink semua teman-teman. Wow, mantul-mantul. Widih, lihat teman-teman, besar-besar sekali teman-teman mainannya. Widih. Sebaiknya kita kumpulkan teman-teman, buat kita masukkan keranjang teman-teman. Ini keranjangnya, kita ambil yang ini dulu teman-teman. Ada ekornya, widih, keren. Wow, lihat teman-teman, besar sekali ini. Widih, hewan apa ini teman-teman? Wow, mantul. Ini ada topeng lagi. Wow, keren. Wow, ini ada tanduknya teman-teman. Widih, besar juga ini. Wow, lihat teman-teman, keren sekali. Wow, mantul. Kita simpan dulu teman-teman. Wow, hewan apa ini teman-teman? Kita kumpulkan dulu teman-teman, buat kita bersihkan. Wow, mantul-mantul sekali teman-teman. Wow, ini apa teman-teman? Ada bayinya di atas. Widih, keren. Wow, ini topeng lagi teman-teman. Wow, mantul. Topeng apa ini teman-teman? Wow, ini seperti ikan teman-teman. Widih, lucu sekali. Wow, ini ada ekornya. Wow, mantul. Lihat teman-teman, ini sangat besar. Widih, berwarna pink lagi. Mantul, mantap betul teman-teman. Wow, ini yang terakhir teman-teman. Widih, palu apa ini teman-teman? Wow, keren. Kita keranjang teman-teman. Widih, lihat teman-teman, keranjangnya sudah penuh teman-teman dengan mainan berlumpur warna pink teman-teman. Widih, sebaiknya kita bersihkan teman-teman. Kita cari air jernih dulu teman-teman. Let's go. Wow, lihat teman-teman, dan ini air jernihnya. Widih, ini mainannya. Langsung kita bersihkan teman-teman. Kita ambil yang besar dulu. Wow, dan ini gajah teman-teman. Widih, besar sekali. Kita simpan dulu teman-teman. Kita ambil lagi. Wow, kita ambil palu ini teman-teman, warna pink. Langsung kita bersihkan. Wow, ini palu tar teman-teman. Widih, keren. Kita simpan dulu teman-teman. Kita ambil lagi. Wow, ini besar juga teman-teman. Langsung kita bersihkan. Wow, ini kerbau teman. Widih, besar sekali. Kita simpan dulu teman-teman. Kita ambil lagi. Wow, kita ambil yang besar lagi teman-teman, warna pink. Langsung kita bersihkan. Wow, ini kelinci teman-teman. Widih, besar sekali, warna putih. Kita simpan dulu teman-teman. Kita ambil lagi. Wow, ini kan apa nih teman? Kita bersihkan. Wow, ini zebra teman-teman. Widih, mantul. Kita simpan dulu. Kita ambil lagi. Wow, ini apa teman-teman? Warna putih dan pink. Kita bersihkan. Wow, ini beruang salju teman-teman. Widih, keren. Kita ambil lagi teman-teman. Wow, ini besar sekali teman-teman. Kakinya ada 4. Langsung kita bersihkan. Wow, ini buaya teman-teman. Ayah susah nih, perempuan banyak muda, anak banyak juta, jalan tutup mata, uang dan ringgit, anak tak ada head. Widih, mantul. Kita simpan dulu teman-teman. Kita ambil lagi. Wow, ini warna pink. Langsung kita bersihkan. Wow, ini panda teman-teman. Mantul, kita simpan dulu teman-teman. Kita ambil lagi. Wow, ini topeng apa teman-teman? Widih, langsung kita bersihkan. Wow, ini topeng Iron Man teman-teman. Okay, let's go. Mantul, mantul, mantul. Dulu teman-teman. Kita ambil lagi. Wow, ini ada bayinya di atas. Langsung kita bersihkan teman-teman. Wow, keluarlah kura-kura teman-teman. Okay, let's go. Widih, keren. Kita simpan dulu. Kita ambil lagi. Wow, langsung kita bersihkan. Wah, ini buaya teman-teman. Ayah susah nih, perempuan banyak muda, anak banyak juta, jalan tutup mata,
hijau, mantul. Kita simpan dulu teman-teman. Kita ambil lagi. Wow, ini apa teman-teman? Langsung kita bersihkan. Wow, ini ikan teman-teman. Berwarna hijau. Yes, keren sekali. Kita simpan dulu. Kita ambil lagi. Wow, langsung kita bersihkan. Wow, ini sapi teman-teman. Widih, keren sekali teman-teman. Kita simpan dulu. Dan ini yang terakhir teman-teman. Widih, topeng apa ini teman-teman? Kita bersihkan. Wow, ini topeng Spiderman teman-teman. Warna merah. Widih, keren sekali teman-teman. Lihat teman-teman, topengnya ada dua, topeng Spiderman dan topeng Batman teman-teman. Widih, mantul. Wow, ada gajah lagi, ada palutor. Wow, keren. Jangan lupa like dan subscribe ya teman-teman, biar nggak ketinggalan video selanjutnya dari kakak. Dadah, dadah, dadah.